Ya, arui ina zatda khalei hi, ithum Tangkhulnao kachungana theida khalei, artist sāda khalei, phaolāk kahai artist, Ojā Nerwin wui farm li ne. Ana artist la sāmamānlaga, yarwui vang otram ngathara da farm sālaga hi, kopi lui kathā sā, organic wui kopi sāngai leiakha, order sāmilu, phone number la sangmihaida leiye, phone number li contact sāmilu, awui hi pura organic ne. Ojā! Oh, na lui rāda khalei na? Ma. Samphangda samphanghaida nali hithāda ot kasāwui khararchan akha khani sāhaoki ne, masāpai ni khare? Sāpai, sāpai, sāpai. Okay, cho, ringphānai cho, Ojā. Ojāli ina rimeikapta akha ngahānhaoki. Ya, arui Ojā rongna hiyākha hithāda ningsangda ot sāda khalei, kala nana hiyākha hakda kopi lui sāda khalei hi kathāmeida sākhala yang, kaja hi issue ithum hankasābing kachungana arui har kathā sanglaga sāi. Kha Ojā rongva har hi kathāda shichinmamei khala ji kateoha yaruili mahāngpai ni khala yang. Arui ina sāda khalei hi ithumva harva mashichinmane. Kha thālāk eina ithumna lingkaphok atamli, tara hi chaimiphok kahaine. Okay. Tara hi matanglākla thāda atam atam chili chaimilaga hithāda lingsanglaga kasāne hi. Kopi hiva tara hi kannalāke. Chikha ava ngalei kathengliva mamathāmane, chieina ngalei hi mathāmeida hi sālaga kopila mathāngasak khavai da atam atam chili ithumna tara hi pipe wui eina, kongrao wui eina khuiunglaga, thāda chaimilaga atam mathor chaimira, chieina ngachinva khi apam akha khangatei akhali vāngacheimira, thāda raone hi thāda sākhamine. Tara eina nganao kakhuine jiakha chi tara hi khi maong eina nathumna shichinmida khalei hi. Hili aruihon ithumwui Tangkhul kaphungliva tara hi tanglāk haomo. Kha hili nana ngathor ngachin tara chaimilaga sāi jiakha chi kathāda sāda khalei do? Iramliva tara hi tanglāk kahaiva masāmane. Okay. Kha kaphung kaphungne kha thālala iramva kongra hi apam kachungkhali tara shok haomo. Chieina arui ina sāda khalei hila hiwui ngalemchang hili kongra leiye. Okay. Hiwui thāwui kongra hi kathuk hi. Okay. Chiwui eina tara hi thāda pipeline hi mathālāk eina leilaga, ithumna bai atam atam chili ithumna tara eina thāda nganao khuilākmane. Oh, thākha chi pipeline eina jiakha chi mina kapmi chat kaji kha? Maningne. Ithum hi mina kapkha lui hakhaoda chiva chiva mina mararmane. Chieina ithumna pipe hi chaka akhali awui kapkhavai chi sanghailaga, ashunna mihailaga, chiwui eina ana raone eina thāda kapmi jine. Okay. Kapmimānlaga ara ngalei chi mathālāk eina khi sāhaire chieina apam khangatei akhali vāshunhaora, laga china khangatei akhali thāda chaimipamra. Chithāda sākhami sāne. Ina khayangli kakaila changda leiwo, china kathā jikhala yang? Oh, kakaiva china, hi achonthang thāda timing makachā vang eina, a hi rarphok haikha, awui khangachā chi, aroma chi. Chi atam chi kānthui kha, ngokhaihaora, laga chi chili a hi aton shokhaowa. Chikathā chi marak marak hi thāda, kazang kazanghaire. Oh, chithāda khaleila ma ojā. Kakhane sāda akha ngahānluihaoki chiya, arui kopiva ajali khuishokda lei. Thākha hi kupkahaiwui thili, hi chuihaida khaleiva hina kathā khiwui vang khala yang? Arui hili, atung hili ina teomeikha thāda chuihaida lei. Hiva hina salary wui vang. Thāda teokha ina thāda lingsei yangsei da, sāda khalei sāne. Okay, thā salary hi nawui marketing va leikahaila hi? Iwui hi mai contact va khani thumva leihaire, chieina athumna kha demand leihaoda thākha salary va hi teokha thāda sāyanghaosi kada kasāne. Okay. Oh, ojā nana khuida khaleiva hina kathā ji do? Oh, hi kopi arang arom khuikahai chi. Chiwui eina shonshok, khikhana atonne, chieina hi ithum Manipurli Meiteiva china mashoi mashoi da hoiwo. Ya, mashoi da. Hina awui taste na hi ngateiluire, arom sālala. Athangva aromwui eina aphang shokpaiwui eina hivawui taste hi. Hi teokha ngatei. Chieina ishi kaphungnaola tarākha hi ningchānge. Kha matailāk eina Meiteiva shi hi. Imphal liva hi athum changlāka hi. Hi shai kaphā number 1 li zang jida hi. Okay, thākha ithum matheisāmana, thākha hi khuiunglaga aja unghāngsai yanghaora le. As, khuilu, khuilu ojā. Nawui kapen, nawui ningkachāng chi khuilu, laga nashi khongnainaobing, ngasotnaobinglila ungmi shāyanglu hiwui taste pa hi chang. Oh. As, chithākha, ojā sākha. Ojāli samphangda ringphāna ningshingaira. Hithāda nathumna yaruiwui vangda ningsanglāk eina sāmida khalei. Rākasong eina hāngsi jiakha mibingli ringphākhavaiwui vangda artist akha sāda kayākha phaolaga zatda lei. Chiwui tungli yaruiwui vang otram ngathuira da hithāda farm sāmida khalei hi theilaga ningyāng ungnai. Ojā nathum kathā kachungmeida shokranu cho. As, ningshinai cho hithāda hāngmi vang. Thāda masātheila thāda sākhanganao lākmana thāda. Oh, ringphāna ningshinai cho ojā.